Ti pigghiu a carcagnati e a suppurtari. È na necessità, mi piaci assai. Poi ti cafuddu pugna 'n quantu mai, ma tu supporta, nun ti lamintari. Si fimmina, purtroppu, tu lu sai. Chista è la to natura, chi vo fari? Pi chissu fusti fatta. Marturiari è lu me passatempu e sunnu guai si nun lu fazzu e pari malu signu. Ma sugnu certu chi ti piaci puru chi ti cafuddu forti nta lu scuru. Mi piaci, e cchiù cafuddu e cchiù mi nfignu. Ma nta sti corpa c'è lu to futuru. Ti fazzu mali e paghu lu to pignu di fimmina chi teni nta stu sgrignu lu fruttu di l'amuri. Ti lu giuru, appena nasci, a postu di pirati, ti vogghiu dari un saccu di vasuni, carizzi, abbrazzatini e poi miliuna d'allischiatini duci e nzuccarati. Ti lu prumettu, siddu la furtuna voli sti desideri mei avvirati, chi appena pozzu, stannuni abbrazzati, lu fazzu. Mamma, intantu tu pirduna si p'accamora dintra la to panza fazzu lu tostu dannu di turmenti. Ma 'un è suvigghiaria. Si tu mi senti, eu speru chi cumprenni la mpurtanza di l'intenzioni mei. Sugnu prisenti, ma soccu pozzu fari di sta stanza? Ma appena crisciu, cu la me bastanza, nuddu ti tocca, mancu cu la menti. Grazie.